สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เมนูไหนขายดีครับ กล้วยและไข่ค่ะ เอาหนึ่งครับพี่เปิดร้านทุกวันไหมครับ อยู่จันทร์อังคารค่ะ เคยเห็นใน Facebook ก็เลยตามมา ค่ะ So it's a roti guys with pandan flavor. Tapos may itlog and then may banana. Ano เท่าไหร่ครับ 50 บาทจ้ะ So dito lang to guys, banda sa may Silom. Kung makikita nyo yung BTS line from Philippines. Yes. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Okay, I will try the famous roti dito sa Silom guys. So kapag napunta kayo ng Thailand guys, recommend ko na matry nyo yung Thai roti. Kahit saan dito sa Thailand merong Thai roti.